Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Sizlere bugün Yamaha Expansion Manager kullanımla ilgili ilk videomu sunmak istiyorum. Daha doğrusu bizim paketi kullanan arkadaşların bu paketi alete nasıl yükleyeceğini, daha doğrusu nasıl export yapacaklarını alet yüklemeleri için. Çünkü biz sizlere CPF formatında yolluyoruz, yani CPF formatı olmuş oluyor Türkçesi. Bu faili aletinize nasıl yükleyeceksiniz? Bununla ilgili bir video hazırlamak istiyorum ve başladım şu an zaten. Dediğim gibi size umarım yardımcı olur. Tabii ki sadece bizim paketler için değil, diğer paketler, arkadaşların yaptıkları paketler için de bu videoya bakabilirsiniz. Mix nasıl yapılıyor, nasıl paketi exportluyorsunuz. Bununla ilgili kurulumla ilgili, paket kurulumla ilgili bilgi vermek istiyorum. Umarım video size yardımcı olur. Şöyle bir kısa bir bilgi vereyim ben size. Örneğin diyelim bizim paketi satın aldınız, almak istiyorsunuz, aldınız. Ve bu paketi aldıktan sonra satın bizden, biz sizden iki tane bilgi alıyoruz. Birinci bilgimiz, aletin kendine ait bir hardware ID numarası var. Yani diyelim, basit bir şekilde diyelim IP adresi olmuş olmuyor alette yani. Bunun ismi de hardware ID numara ve instrument ID numara olarak da geçiyor. Ve bir text datay dosyası olarak alet bunu direkt olarak bir USB taktığınız zaman Yamaha keyboarduna, yani A5000'e ya da SX900'e ya da Genos'a, bunu aletin içinden alabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Boş bir USB'ye aletinize takıyorsunuz. Bence boş bir USB seçin, kafanız karışmasın diye. Sonra aleti açıyorsunuz ve A5000'de örneğin menü 2'ye girip orada ekspansiyon bölümü var. Göreceksiniz zaten. Ve yukarıdaki menü olması lazım tahmin ediyorum. Instrument'in ID numara yazıyor. Bunun üzerine bastığınız zaman bir soru geliyor size. Bunu devam ediyorsunuz yes'le ve aletin içindeki aletin kendine ait olan bir instrument ID numarası var, yani adresi diyelim. USB'nin içine exportluyor. Bu birinci bilgi. Ondan sonra bu bilgiyi tabii USB takıyorsunuz bilgisayarınıza. Ondan önce de telefonunuzla ya da bir kamera yardımıyla aletin menü 2 bölümüne giriyorsunuz ve orada sistem bölümünde, utility bölümünde hardware ID adresi var. Orada bir aletin tam seri numarasını göreceksiniz. Bunun resmini çekip bize e-mail olarak yolluyorsunuz. info@ecomusic.gt.sound@gmx.de. Bu bilgiler bize geldikten sonra biz paketi hazırlıyoruz tabii ki. Yapıldıktan sonra size e-mail ile WeTransfer ile bu paketi yolluyoruz. Size yolladığımızın datayın ismi CPF, yani CPF file oluyor. Bunu YEM'e yükleyebiliyorsunuz. Yükledikten sonra YEM program yardımıyla aletinize yollayabiliyorsunuz. Yani bir USB yardımıyla, bellekle. Ben bunu size anlatmaya uğraşacağım. Dediğim gibi ilk önce yapacağınız bir şey var. YEM programını indiriyorsunuz. Yamaha Expansion Manager. Bunu instalasyonunu yapıyorsunuz. Yapıldıktan sonra programı açıyorsunuz. Böyle bir sayfa geliyor önünüze. Görüyorsunuz zaten. Ve sol tarafta boş olacak sizde. Bak, ilk kez yüklüyorsanız bunu özellikle söyleyeyim, boş olacak. Ben çünkü Genos kullandığım için de SX700 bir de A5000 3 aleti. Bunları silmedim. A5000 de yüklüyordu bende tabii. Onu sildim ki görün nasıl yükleyeceğimi. Yani bende üçüncü bir alet gelecek. Size bir alet olacak. Şimdi ben bu programa sizin aletin adresini tanıtacağım. Öyle diyelim. Ya da diyelim size geldi ya paket ve kendi aletinizin enstrümanının ID numarasını buraya yükleyeceksiniz. Yani N27'yi. Öyle diyeyim artık. Bunu nasıl yapıyoruz? Sol tarafta artı işaret. Onun üzerine basıyoruz. Ve diyor ki import instrumentin info. Buraya bastık. Ben temin yapmıştım zaten. Diyelim bu sizin aletin N27 dosyası. Yani bana yolladığınız bilgi var ya, aynı bu şekilde. Bunun aynısını buraya ben yüklüyorum şimdi. Yani size gelen paketteki N27 olmuş oluyor. Yani sizdeki olan, öyle diyeyim. Basıyorsunuz. Tak, buraya A5000 geldi. Yani bu sizin aletin adresi şimdi. Bunu yaptıktan sonra benim size yolladığım paketi buraya importlamanız lazım. Ki YEM programı görsün. Okey. Paket bu bu seri numaraya ait. Bunu da birazdan zaten göreceğiz nasıl olacağını. İlk önce bir paketimizi yükleyelim.
CPF dosyası. Bak buraya bakın, göreceksiniz zaten. Bizim size yolladığımızın dosyasının ismi CPF. Bir de üst tarafta CPI dosyası var. Bunu da mesela birisine yollamışım ayrıca 2 kere. Neden böyle? Bazı arkadaşlarımız var, daha gem programını kullanamıyor. O yüzden abilerimiz diyelim, artık yaşları olanlar ya da diyelim bilgisayarla hiç uğraşmayan insanlarımız. Onlar basit olsun diye onları CPI formatında da yolluyorum. Bunu direkt USB attığınız zaman zaten aletiniz bunu görecektir ve direkt yükleyebiliyorsunuz. Tabi dezavantajı ne? İleride bu işlemi, örneğin diyelim bu paketi satın aldınız ama başka bir paket daha istiyorsunuz. Karıştırma yapmanız için YEM'le CPF formatı lazım. Onu söyleyeyim. Ama derseniz ben sizin paketinizle çalışacağım devamlı, o zaman CPI file yollayabiliyoruz, yani bunu söyleyeyim. Okey, ben şimdi CPF file'ını bu dosyanın içine atacağım. Yani ekranda olan paket bölümüne yolluyorum şimdi. Evet, şimdi yükleme sürüyor biraz. Tabi bu bilgisayarınızın hızına bağlı. Benim bilgisayar bayağı yoğun olduğu için bu benim çalışma bilgisayarım, yani stüdyo bilgisayarım değil. Sadece işte büro işlerine uğraştığım bir bilgisayar. O yüzden paketi de ayarladığım bilgisayarım. Şimdi ben bunu buraya yolluyorum. Bu işlem dediğim gibi bilgisayarınızın hızına bağlı. 2 dakikada sürebilir, 3 dakikada sürebilir. Bir yüklesin. Ufak bir bilgi vereyim paketimizle ilgili. Bütün style registration, pet sesler hepsi bir paketin içinde. Yani ayrıca bir USB'ye styler yüklememize gerek kalmıyor. Eğer paket yeni alındıysa ileriki zamanda yaptığımız update'leri, tabi onları USB yapmanız lazım. Okey. Yüklenim yapıldı. Şimdi paket size geldi. Okey. Ve bunu yüklediniz buraya. Zaten görüyorsunuz kilitli olduğunu gösteriyor. Bu işlem bittikten sonra şimdi bizim Yamaha bu YEM Expansion Manager programında güzel bir özelliğimiz var. Dediğim gibi çok çeşitli paketlerle çalışabilirsiniz. Yani bu birinci paketiniz. Örneğin ikinci paket burada var. Üçüncü paket, dördüncü paket. Benim aldığım bilgilere göre 128 tane paketle çalışabiliyorsunuz. Tabii RAM'ınız yettikçe A5000'de mesela 1 GB'lik bir RAM'ımız var. Burada şimdi biz 400 MB'sini yaklaşık kullanmaktayız. Paket size geldi. Okey, bu işlem bitti. Şimdi bizim çalıştığımız bir paket numarası var. Neden? Bunu da anlatayım size. Örneğin diyelim bu paketi yüklediniz aletinize ve ileriki zamanda biz update yaptık ve direkt USB'den ritimleri çaldırmak istiyorsunuz. Ve bu paketin bir adresi var. Yani bir ev numarası gibi düşünün. Bunu biz 110 LSB'ye attık. Buna LSB diyorlar. Yani her paketin kendine bir adresi olduğu için bu LSB ayarını buradan yapıyorsunuz. Bak göstereyim ben size. Size geldiğinde paket, ben 110'da yollasam bile ya da 5'te ya da 6'da direkt 0 alacaktır. Şu yukarı basıyorsunuz. Change LSB diyorsunuz ya da LSB. Direkt 0 atmış oluyor. Görüyorsunuz. Siz bunu üzerine basıp 110 alacaksınız. 110 LSB. Buraya bastıktan sonra paketin adresi 110'a gelmiş oluyor. Ve bizim bu kullandığımız, yani bütün user'larımız, yani bunu kullanan paketler 110'da kullanması lazım ki bizim yapacağımız update'leri direkt hiç yeme yüklemeden, yani style'ları diyelim örneğin ilk etapta ya da multiple registration, ki USB'den direkt okuması için yüklemeden bu adrese sahip olmanız lazım. Bu 111'i de kullanacağız ileride inşallah. Onun şimdiden müjdesini verelim. Evet, 110 aldınız ve buradan çarpı işaretine basıyorsunuz ve direkt bir soru geliyor. Bekleyelim. Evet, diyor ki Bank Select LSB has been modified. Evet, save diyorsunuz. Ve şimdi sıfırda olan
paketin ayarını direkt 110'a atıyor. Ya size şöyle bir basit vereyim. Örneğin e, öbür firma, Core firmasında mesela 4 tane yani 6 tane user'ımız var ya, bunda 127 tane, pardon 128 tane user'ımız var. Öyle diyelim. Öyle bir ufak bir avantajımız var. Bayağı büyük bir avantaj esasında. Dediğim gibi şu an user yerlerimizi seçiyoruz. Yani lokal bölümünü 110 alıyoruz adresi. Dediğim gibi daha görüyorsunuz, 0 var boş, 0 109'a kadar boş, 112'den 127'ye kadar boş. Buraya istediğiniz paketi kendi açtığınız, indirdiğiniz internetten Yamaha'nın paketleri, bunları buraya yerleştirebilirsiniz. Bir de Yamaha'nın kendi yaptığı formatlarda galiba kendi LSB'sini kendi seçiyor. Bunda bu bilgiyi de vereyim sizlere. Orada ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Büyük bir avantaj. Evet, şu an bütün seslerin, drum kitlerin ayarlarını komple 110 aldı. Evet, paketimiz burada aşağıda görüyorsunuz zaten. Yani ritim sayılarımız, registration'lar, işte multipad'ler. Evet, görüyorsunuz zaten. Bak şuradan style'ları göstereyim size. Direkt olarak. Sağ tarafta registration'larımız var. Multipad'lerimiz var. Evet, dediğim gibi paketimiz şu an adres değişikliğine uğradı. Bizim kullandığımız daima 110 LSB'ye geçti. Evet, adresi de hazırladık. Şimdi ben yavaş anlatıyorum. Normalde bu sistem çok hızlı oluyor. Dediğim gibi bilgisayarım biraz daha hızlıysa daha çabuk da olabilir. Evet, e, paketimiz şu an 110 LSB'ye geçti ve şimdi bunu aletimizi yollamak için bir işlem daha yapacağız. Ve şimdi diyor ki bu paket hazır ama hangi alete atacaksın bunu? Olabilir, belki evde Genos'unuz var. Belki bir SX700'ünüz var. Ben şimdi tabii ki bunu A5000'e göre ayarladım. Yani başka ikinci bir alete yükleyemiyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani. Ben bunu şimdi A5000'e kullanacağım. Ve adresiniz burası. Çünkü bizim yolladığımız paket de zaten buna göre şifrelendi. Yani bu A5000 ile bu paket birbirine eşdeğer. Ve üzerine basıyoruz. Ve şimdi scanning yapmaya başlıyor. Ve hazırlıyor. Ve gördüğünüz gibi yeşil oklar çıkmaya başladı. Ve şu an scanning yapmakta, bekliyorsunuz bu işlem bitene kadar. Dediğim gibi elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya uğraşıyorum. Dediğim gibi. Evet. Burada drum kitlerimiz görüyorsunuz zaten. Dediğim gibi bu ilk videomuz olsun. Daha ileriki zamanda kurumlarla ilgili ya da diyelim setin içeriğiyle ilgili video da gelecek. Evet, şu an scanning yapıyor. Paketi şu an sizin alete yüklemeniz için hazırlamasını yapıyor. Yani hazırlığını yapıyor, öyle diyelim. Ve bu işlem bittikten sonra bir USB'yi takmanız lazım. Daha doğrusu dediğim gibi boş bir USB seçin dedim ya, USB'yi bence kullanın. O USB işini yönlendirin bu paketi. Ben şimdilik kendime bir hafıza yeri seçtim. Oraya yönlendireceğim. Ama siz bunu USB'ye yönlendirin. Onu da birazdan göstereyim. Evet, işlem bitti. Şu an 1004 MB'miz var. Şurada 770 gösteriyor. Bu yanlış olabilir çünkü ben çok paket yüklediğim için burada. Yani 770 MB'nin kaldığını söylüyor bize. Yanılmıyorsam. Dediğim gibi ince ayrıntılara ben bakmadım ama yani 1 GB'ın 400 MB'sini biz kullanıyoruz. Onu söyleyeyim. Evet. Bu işlem bittikten sonra paketimiz hazır şu an. Şimdi benden bu paketi export yapmamızı isteyecek. Onun için sağ tarafta yukarıda olan Save as Pack instalasyon file diye basıyoruz üzerine. Direkt hard diskimiz geliyor. Şimdi ben buradan şuraya giriyorum. Burada hazırladığım bir ordna var, yani bölüm var. YouTube video diye seçtim. İlk önce yerimizi seçiyoruz. Yani nereye geleceksin? Ben şu an D'deyim. Siz bunu F de olabilir, yani F de olabilir, USB'niz de olabilir. Ben ama D'yi seçtim. Bunu yaptıktan sonra şurada alt tarafta datay şey var, tüp, yani çeşidi, öyle diyelim. Yani hangi formatta save yapacaksınız?
Kesinlikle buraya basıyorsunuz ve CPI diyorsunuz. Yani GPI olmuş oluyor. Buraya isminizi de yazabilirsiniz. İstiyorsanız yazmayın. Size kalmış bir şey. Dediğim gibi. Ben isim yazmıyorum şimdi. Yani üzerine isim de yazabilirsiniz. Örneğin de Eco Music yazalım. Paket Eco GT 1. Sonra buradan saveliyorsunuz. Almancası Speichern oluyor. Ve basıyoruz. Yes diyorum. Böyle bir informasyon geliyor. Bunlar ne için? Diyor ki USB'nizde yeterli yer hafıza olması lazım diyor. Onu söyleyeyim. Yani örneğin diyelim paketimiz 400 MB ama siz 512 MB'lik bir USB taktınız ya da USB içinde daha bilgiler var diyelim, örneğin resimleriniz ya da başka bir şey. Eğer 300 MB yer varsa bunu zaten safe yapmayacaktır. Yani dediğim gibi zaten USB'ler genelde şu an büyük. Yani en aşağı bir şöyle bir 8 GB'lık bir USB olması lazım. Yani 2 GB'lık da olabilir. OK diyorsunuz ve işleme başlıyor. Şimdi videoyu kesmiyorum. Neden? Görün neler olduğunu tam anlamında ki ona göre bir yanlış bir bilgi zaten gelmiyor. Her şeyi doğru yaptıysanız zaten safe yapacaktır. Bir sıkıntı da olmayacaktır. Dediğim gibi format CPI oluyor, yani CPI. Bunu aletinize yüklüyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Size şimdi videoda onu anlatmak isterim ama kamerayı çevirmem lazım. O da olmaz. Şöyle bir bilgi vereyim. USB yüklediniz ya paketi. Ondan sonra USB orga takıyorsunuz, açıyorsunuz. Menü 2'de ekspansiyon bölümü var. Orada Pack Installation var. Ona bastığınız zaman zaten sol tarafta direkt USB bölümü gelecektir. Oraya basıyorsunuz. Paketi göreceksiniz sizin verdiğiniz. Üzerine bastığınız zaman Yes'le yüklüyorsunuz zaten. Yükleme bittikten sonra yaklaşık 4 ya da 5 dakika sürüyor. Bir kere mouse olmak üzere. Aleti kapatıp açın diyor. OK'ye basıyorsunuz zaten. Bitti, bu kadar. Ondan sonra paketiniz yüklü olmuş oluyor. 110 LSB ile, çok önemli bak. O çok önemli. Ona dikkat etmeniz lazım. Evet, bu işlemi bir kere yapıyorsunuz. Unutmayın. Bu bir paketle arzu ederseniz tabii ki bu işlemi öğrendikten sonra ayrıyeten bir ikinci paketi de import yapabilirsiniz. Üçüncüyü de, dördüncüyü de, RAM'ınız yeterli oldukça. Zaten üst bölümde direkt RAM'ın dolu olduğunu şöyle göstereyim size. Şurada göreceksiniz zaten. Dikkat ettiyseniz şu an 390 MB olduğunu gösteriyor bizim paketin. Direkt zaten otomatikman safe'e geçtiği an zaten direkt kendisi resetliyor ve paketin hangi boyutta olduğunu, o bilgiyi size veriyor. Yani 600 MB'lik bir yeriniz boş. Buraya daha yükleyebilirsiniz. Arzu ederseniz tabii ki paket yüklemeden önce bu yeşil oklar var, görüyorsunuz şurada. Bu yeşil okları çıkarttığınız zaman bunları safe yapmayacaktır beraber. Yani belki istemediğiniz bazı sesler vardı, gereksiz duydunuz. Onları da ok işaretlerini kaldırırsanız tek tek istediğiniz sesin, ona göre de RAM'dan daha az yer yiyecektir. Ve örneğin 400 MB paketi 300 MB'ye bile indirebilirsiniz. Ama bizim tavsiyemiz bence kullanmadığınız sesler varsa bunları yapın. Çünkü biz genelde bütün sesleri kullanıyoruz paketimizde. Gereksiz sesler yok. Tabi beğenmediğiniz olabilir ya da daha iyisi vardır elinizde, belki onu yüklersiniz. O zaman bence o işaretlerini kaldırdığınız zaman su yukarı tarafta göreceksiniz zaten paketin RAM'ının yükseldiğini, yani 390 inecek aşağı diyelim, 370, 360. Ona göre de başka paketlerden de yükleyebilirsiniz. Tabii ki sadece bu bizim paket için geçerli değil. İkinci yükleyeceğiniz paket için de, üçüncü yükleyeceğiniz paket için de orada tek tek bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu ben bu videoya bakıyorsunuz. Yani belki sorular gelecek, yazacaksınız. Ne yazık ki biliyorsunuz yani çok büyük bir zamanımız yok.
Umarım fazla soru sormazsınız. Bu videoyla işinizi görürsünüz. Bana da kızmazsınız, darılmazsınız. Sonuçta biz de elimizden geldiğini yapmaya uğraşıyoruz. Geleni yapmaya uğraşıyoruz. Ufak da olsa bu video size kesinlikle yardımcı olacaktır. Evet, bitmek üzere zaten. Şimdi tek tek görüyorsunuz, ritimleri direkt paket içine yüklüyor. Bu işlemi sadece paketi yollamayınca biz yapabiliyoruz. Siz kendiniz paket içine bizim size yollayacağınız update'leri yükleyemiyorsunuz. Bu bilgiyi de vereyim. Zaten belli bir ritim sayısı kısıtlı. Şu an 67 civarında style'ımız. Belli bir sayıdan sonra zaten fazla yükleyemiyorsunuz paketin içine benim bildiğim kadarıyla. Onun denemesini daha yapmadım. İleride bakarız. Dediğim gibi videoyu kesmedim ki görün ne gibi işlem yaptığını, tek tek save'lediğini, her datayın. LSB'si zaten önceden ayarladık. Dediğim gibi bu işlem sizde belki biraz daha hızlı olabilir eğer bilgisayarınız çok yüklü değilse benimki kadar. Bir de bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Kesinlikle özellikle Türkiye'de olan arkadaşlarımız ya da elektrik kesintisi eğer paketi yüklerken, yani bu işlem değil sonra aleti yükleyeceksiniz ya, kesinlikle paket yüklenirken elektrikten, çekmeyin, prizden. Çünkü o zaman bildiğim kadarıyla bir RAM yanması oluyor ve bu çok pahalı bir işlem. Yükleme yapılırken alete kesinlikle, tekrar söylüyorum, prizden çekmeyen birisi olabilir, çocuk çekebilir fişi ya da birisi o an yanlışlıkla olabilir. O yüzden çok dikkatli olun bu konuda. Aletinizin RAM'ını yakabilirsiniz. Yani flash ROM'unu yakabilirsiniz ya da flash RAM. Bunu baştan uyarayım sizi. Yani sakince seti yükleyin. Dediğim gibi setimizde tüm gerekli style'ler hemen hemen mevcut. Update'ler devam ediyor. Okey, bu işlem bitmiştir diyor. İngilizce bir bilgi geliyor. Evet. Söylüyor burada yükleyeceğinizi, nasıl işlem yapacağınızı anlatıyor. Instrument can take about minutes. 20 dakika olduğunu söylüyor. 20 dakika sürmüyor, daha sürüyor. Okey basıyoruz. Evet, paketimiz şu an USB'nizde ya da sizin save'lediğiniz hafıza biriminin bölümünde. Ben onu buraya bakıyorum şimdi. Bakıyoruz. Ben onu buraya atmıştım zaten. Bak, buraya geldi detay, görüyor musunuz? Ve bunun üzerine basıp ya copy bölümüne kopyalıyorsunuz ve USB'nin içine atıyorsunuz. Neredeyse USB'liğiniz. Bitti, bu kadar. Teşekkür ediyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Yarayacaktır diye düşünüyorum yani. Dediğim gibi bak, şöyle bir bilgi daha vereyim. Bu şimdi birinci paketimiz. Ben bu paketten çıkıyorum. Gene bak, böyle geri gidiyorsunuz. Yani yükleme işleminden çıkmış oluyorsunuz. Sak, zaten normale geldi. Buraya ikinci bir paketi de atabiliyorsunuz. Üçüncü bir paketi de. Ondan sonra dediğim gibi gene bir basayım üzerine paketin. Bir şey daha göstermek istiyorum ki görün. Temin bilgi vermiştim ya. Buradan istediğiniz zaman bak, dikkat edin. Şimdi scan yapıyor. Yapsın. Ben buradan istediğim şekilde paketten RAM olsun, Synth olsun, işte Style olsun. Buradan kesebiliyorum. Ben bunu yaptıkça yukarıda birazdan göreceksiniz. 390'dı. Ne diyorsunuz böyle? Bunlar şu an safe olmayacak. Bu yani devre dışı kalıyor ve pakete girmiyor. Yani kendiniz seçebiliyorsunuz istediğiniz sesi. Yerini değiştiremiyorsunuz ama paketin içindeki içeriğindeki sesleri tek tek açıp kapatabiliyorsunuz.
Böylece 390 MB aşağı doğru ilerliyor ve 390, 380 oldu, 370, 300 MB. Kullanacağınız ikinci paketi de aynı şekilde böyle kısıtlayabiliyorsunuz. Okey. Şimdi ben bu işlemi broke yapıyorum. Okey. Tamam, bitti, bu kadar. Evet. Hepinize saygılar, sevgiler. Bir dahaki görüşte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye.